wo ang sa yag naima le aini sahka wo kláiphaimo no se. Ang Bible snung ni hing ye raisa phuh wo aini nouhsingkho wo betha khaukchoimo souhphai ha. Skang wo le aini mpha stroke ong ye klái ha. Abo ni skang wo aini mbi pho no raohya kláipaimo sei. Taoh wo chini nouhsingkho wo kenoi raohya klái tong ha. Ang thanngnai ong ya khosni skang wo ang betha khe bkha wo choungnai bangma ong ye thanng ha. Arphuh ang no apa bai sa yagmo le, nung thanng ye snung di, chung no choung yag nai nang ya hing ye bung bai kau kchai yag ou. Abo dei no ang pho baihkhouh ye thanng ha. Ang le thanng ye no Bible le snung ye tong ha. Borsi noi kaha apa raohya kláimo arpho ham ya. Aini mphaiyong song lekha snung ye tongmo rao pho gunma onglaipai ye, brao pho brao snungmo ni ching yo berapai ye ma thanng ha. Ang Bible snung tong phuh aini bkha betha gulma ong ha. Aini nouhsingkho wo betha gulma ongmo khaukchoimo chung malai ye tong baoh ye, ang choungmo bai, uanamo bai, akhe aini bkha wo tongthao yamo bangma tongpai ha. Waiha le ang nije snungmai si ya hing ye aini mastor rao no pho ang thanng ye sa ha. Borsa paiphuh ni yakgu wo arpho chini mastor keha ang no sa ha, nung uaingsouh ye snungmo snungmo snunggra di, jepho Isor no asa ye tonggra di. Ang pho no brao ni kau la ye snung ye no tongja ha. Arphuh wo aini bkha wo bo Bible kauthai no la ye aini bkha wo ktor khe ye toing ou. Sasaoh no yaphaih di, Kchusoyang thing yo bung no káthoing di, akhe bung se khenang nai. Bo kauthai kthang no tui ye ang aini bkha wo toing ye jrom soi ye aini bsaoh no Kchusoyang thing yo yaphaih ha. Ang snung tong kchuha wo bo kauthai kthar no aini bkha wo toing ou, akhe tini kru ri ye ang bo kauthai no aini nijer ni baoh ye pho la ye toing khou. Rangkhau poicha rao kroi ongmo dei aini nouhsingkho no nai ye asa maimo bu ong ya. Je ang snung tong kchuha wo class kroi phuh ni somoi yo being thing yakgu rao ong ye, abo bai no aini nangmo joto suh no le ang la ye tongja ha. Isor maya ongmo bai, Isor ni phaing bai abo snungpai ha sing khe, Aizawl wo aini mbi song thing yo tongja ye yakgu rao sisa ong ye nouh wo thanngkhlai ni choung ha, akhe aro aibi song thing yo no ang pho bar ksung noi ksung tham tong ha, akhe ang Aizawl tong phuh wo no Arunachal ching yo phone phai ha, nung khnai yo phaimai nai de hing ye. Ang le bung no pho si ya, nuh pho nuh ya khou. Sbo ba ong ha hing ye se ang le choung ye tong ou. Bung sa ha, ang le pastor se, taoh wo Arunachal Pradesh wo director ong ye tong mi hing ye bung ano sa ou. Akhe ang pho bkha wo khakchangmo souhphai ha. Ang nuh ya si yama zaga se Kchusoyang le ang no bini samung tang ri mchum se hing ye ang choungmai ha. Ang no aro Arunachal Pradesh wo bini khupo kaham sakhouh yag naima ni khe ye khatung yag mse ong khna hing ye ang choungmai ha. Arunachal Pradesh ni ching phone le ha no ang sa ha, ang phainai hing ye. Arphuh bung no ang sa ha, ang nouh wo horha thanngkhlai ra nu, khnai wo le ang phaimai ya ong nai hing ye sa ha. Akhe ang nouh wo horha amung song bai apa song bai malai ni thanngkhlai ha. Arphuh wo ang apa song no nuh ye betha khaphang muhtoi krai ou. Arphuh ang bkha tong pho kroi dei khe ye apa song raohya ong tongmo nuh ye tong pho no bera ye ma khuinang nai ha hing ye ang ma choung ha. Aithroih yo khe ang bahcha ye Aizawl wo no baihkhouh ye thanng ha. Arphuh bini sichu rao bini thing keha bung no saphi ha, Chubagra, naisinggra di, skang wo ang thanng ye apa kthoi no phohgra nu. Himba Jisu bung no sa ha, Aini loge wo se phai di, akhe mpha kthoi no le kthoi rao se phohsi thou. Ro Bible wo Jisu bini sichu rao no samo le aini sahka wo kláiphaimo dei khe ye ang ma tong yag ha arphuh wo. Jisu le betha do ye tongnam no ongnang khna, are ong mi ang no pho khnai yo phai di hing yagmo klái ou. Aini bkha wo ang choungmai ha, Apa, tini de thanng nu, khnai de thanng nu ong tongmo no ang nuh bo nuh ya dei khe bera ye no ma khuinangphi ha. Ang pho waiha pho Arunachal Pradesh le thanngphi ya kho ni asuh so buzu maithaih ya. Arphuh ang sahang no bahcha ye thanng ha. Isor tuidulmo bai no September tal 2016 borsi yo khe ang Arunachal Pradesh, Itanagar wo souhwi ha. Ang talba tongmo ni yakgu wo khe apa betha lai tongmo no khupo ri yag ha. Ang pho no khnamo loge loge wo thanngmai ya, aini nouhbrouh rao bai phone mo ni ching ye ang khnamo juda khe ye ma khna ha. Ang bahcha ye no thanng ha, aini khaphang wo betha krimo bai, uanamo bai khe ye ma tongja ha. Ang Silchar Assam wo souhphai khe, aini mphaiyong ata apa ni praing le cho ha. chung no yak bera ye thanng ha, hing ye ang no sa yag ha. Ang gari kamo bsing yo brouh gbangma tong ou. Arphuh ang jromsoi mai si ya, ang ma kah ha, lachi mai si ya being no pho, aini khe le purthimbi pho mnaohkhluh ye thanngmo dei se. Apa ni praing tong phuh wo ang souhmai ya, ang souhmai ya ongmo no choung ye gari bsing yo betha bkha dugu nang ye ang ma kahja ha. Aini samo achouhnai rao pho ang no swunng ha, Tma ong mi nungba kah ye tong mi? hing ye. Ang brao no saja ha, Aini apa se ang no yak bera ye thanng mi se, are ong mi ang ma kahja mi se. Ang gari kamo Silchar jora ong mi ang betha uana yagphi ha. Apa kthoi no bo se ang le bini mmang no pho nuhruh nai ya le hing ye ang Isor no uaingsouhma saing ha, Isor aini lama khulao anai hing khe ye. Isor aini uaingsouhmo khnajamo bai manoi hornaima sumo khroh mai ha. Aizawl wo aichukra wo khe souh ha. Aizawl ni ching yo khe SDA Mission Headquarter ni Bolero bai ang no tuibi yag ha. Brao pho thupai ye tongmo se, arphuh aini khorang khnaja khe brao bahcha ye chung hingkhouhlai ha. Chini para Bangbali souhri ye chung souhmo khe phuaini gonta chi wo khe souhlaija ha. Aini bkha arphuh wo se srai khe ye ma tong ha. Ang apa kthoi ni muhkhang jora wo nuhruhja mi, uana pho no sisa le aini khaphang wo khakchangmo le souhphaija ha. Aini takhu rao ang no nuh ye kahsaomo nuh khe, aini bkha tre khaba se yag ye ma tongja ou. Apa kthoi ni samo mungha kau sa yama ni phruh khe ang achouh ye tongja ha. Mungha khe ni pho no sisi ya, sa ni pho no sisi ya, aini bkha le boro thanng pho sisi ya khe ye bkha kpoing ye gulma khe ye ma tong ha. Apa kthoi ni loge wo gonta noi jora ang ma tongruh ou, asuh khe apa kthoi no hakhor wo phoh yagja ha. Apa no nuhruhjamo bosuhha no ongja ha aini khe ye le, te le ang naimchu tong pho no nuhruhja si ya. Apa kthoi yakho phuh wo video call khe ye waiha muhkhang nuhlaijamo no ong ha aini khe ye nuhmo le. Abo pho bungbu kau samai si ya, bini muhtoi kraimo bai se ang no kau samo ongja ha. Bung kthang tong phuh wo muhkhang nuhruhlaimo no boro ongja ha. Bar ksungnoi tongpai ha sing khe, ang pho no aini samung tangmo zaga wo pheraophi ha. Uchih ha aini mma burchuhma no yak bera ye ang ma khuinangphija ha. Arphuh ang khakchang ou, Isor chung no bini samung tangnai reingmo ni baoh ye khaphang wo khakchangmo bai khe ye juhdala ma tong ou. Takhu rao, nrao ni sahka wo mai yagmo rao pho no ong khna, akhe bodeima mai yagphinang pho nrao ni bkha no kraoh khe di, bkha ta bai di, Isor no se kchaih khe ye rom ye tong di. Isor ni loge thanngnai rao le lama kaham pho ma hing nai, lama hamya pho no ma hing nai, kaham hamya jeba pho malai nai, arphuh nrao ni bkha no ta bairi di, kraoh khe di, Isor no khathoimo se tre kchaih khe di, buskang lama wo hing ya nai khe ye nrao ni bkha no Isor ni thing yo yaphaih di. Jisu le bodei khe ye sa ou, Keha suh aini loge wo phai ni choung sing khe, bung sasaoh no gona khe ya ye, sasaoh ni kros no bal ye aini loge wo ruh ni ong thou, hing ye sa ou. Akhe je brouh bini nouh ong pho, bsa rao ong pho, ha rao ong pho, aini mmung wo beranai le baoh rzaha mai nai, akhe jonom thangmo mai nai, hing ye saphi ou. Jisu ni loge wo thanngmo le maimo ni slái le bera khuimai yag naima no se sa yag kuh ou. Taoh wo nung bai ang pho purthimbi tong ksungha wo achaimo takhu rao no bera ye, nouhbouh bera ye ma tongphinang pho, khnang Jisu Khristo phaikhlai phuh le, sorgo groinang wo nung nini achaimo takhu rao bai omor omor se ma tonglai nai ha. Aro mi chung khakchang ye sto nai, kha ka ye sto nai. Nrao ni pho testimony rao tong ha sing khe sa ye khnari di, Isor ni mmung tormai nai bai chumari mai nai khe ye. Nrao joto no Kchusoyang srabo ri thou.